one. And yet? No, we are by quotes and presence in the army. You see presence that I put with absorption, which is an army bear. He has much more men to one bear. Good man. Të të rrota. Bia e me ishtë në vera poja e një iniciativa në. E ami, po ishtë konform ka kurio së një Presidente Republika, së një Presidente në shumë ka solo, i së një Presidente Republika, rrasin të e interese da i një opra, da i një iniciativisht në. Po të mëjë primer vesh ke grupu Timor Mansira, halo film nga nesë ne, feature film, nesë beti quindi si dia come direttore, no? Realizzatore va a lavorare da film in e in avanti si ha attore da vedere che talento Nessa Irin ne verami solo il signor Presidente della Repubblica mostra carattere per l'appoglio ne per aver scritto in mia distribuzione di a showing principalmente per ogni impatto di distribuzione non conforme a Merona di 2006 vai distribuir o produto, bavar a tema, se não é nada bavar, e a mim só pelo apoio uma maneira. E a esperança não é para que minha serviço nem pela encoragem de tanto morro a ser bavar para tu tu e minha infatim e nem e não é pela mais do história ser lutar além de também. Vamos bai minha opinião agora é minha premier agora é minha il mio servizio e a me sente solo il mio servizio e per me ci mi fa anche formida ma che adatta la storia così fatta sia come la storia mia tocca la storia mia tocca la realtà e l'esperienza italiana non è la mia mamma così parte Presidenza della Repubblica in Italia per ancora lì e il signor Presidente della Repubblica sei di Dio Mas minha tênia tem a ausência de uma luta de ser a outra hora, sei a sua presidência em Cuba, fora de lá, e sou dia 3 no topo ali.